Mae arolygiadau hylendid bwyd yn gyfle i chi ddangos bod eich busnes yn cydymffurfio â chyfraith bwyd. Os ydych chi'n cyflenwi bwyd yn uniongyrchol i'r defnyddiwr, byddwch chi hefyd yn cael sgôr hylendid bwyd gan y swyddog sy'n cynnal yr arolygiad. Bydd arolygwr o'ch awdurdod lleol yn ymweld â'ch safle i wneud yn siŵr bod bwyd yn cael ei drin yn ddiogel, bod yr offer, y cyfleusterau a'r adeilad yn lân ac mewn cyflwr da, bod mesurau rheoli ar waith i sicrhau bod bwyd yn ddiogel i'w fwyta. Mae sgôr gyffredinol yn cael ei rhoi o 0 i 5. Y sgôr uchaf yw 5, ac mae hyn yn golygu bod y safonau hylendid yn dda iawn. Rhaid i chi arddangos y sgôr ar eich safle er mwyn eich cwsmeriaid i gweld, a dylech chi hefyd i arddangos wrth werthu bwyd ar-lein. Mae'r sgôr uchaf o 5 o fewn cyrraedd pob busnes. Ond, os na fydd eich busnes yn ennill y sgôr honno, bydd yr arolygwr yn sôn am unrhyw feysydd lle nad ydych chi'n cydymffurfio â chyfraith bwyd ac yn nodi'r gwelliannau sydd ei hangen. Y ffordd orau o baratoi ar gyfer arolygiad yw dysgu cymaint ag y gallwch cyn i chi ddechrau masnachu. Gallech chi fynd ar gwrs hyfforddi, neu ddod o hyd i wybodaeth ar wefan yr asianteth safonau bwyd. Mae cyfoeth o wybodaeth ar gael gan eich awdurdod lleol, all fod yn ddefnyddiol cyn i chi ddechrau gweithredu. Mae eich sgôr hylendid bwyd yn dangos i gwsmeriaid eich bod chi'n cymryd hylendid bwyd o ddifri. Dysgwch fwy am arolygiadau hylendid bwyd yn food.gov.uk/cy/arolygiadau-busnes.